Dali, layo, layo. Naglilipsing eh. Lande. Yehey. Sarili siya eh. Sige. Very good. Galing. Galing. Oo, long hair. Long hair. Hindi, kembot ang pera. Lambot. Ganyan daw. Siga, harap. Pwede mo. Siga. Ayun, gamit dito ko ito. Ala na. Hi. Hi, Lola. Tatay mo. Dali, hi mo. Dali, hi, tatay. Hi, Lola. Say. Titok. Hi, tatay. Dalaw kay Lola. Ha.